Geutanyoe dikenal sebagai kampung narkoba hana lepas daripada peran droeneuh ureuëng syik mandum. Peran mak dan peran ayah. Hana meumada bak kamoe pemuda nyoe lét-lét, hanjeuet nyan, hase. Bak ureuëng droeneuh mandum, karena nyan ureuëng di rumoh droeneuh, syedara geutanyoe mandum. Meunyoe tatem peukong, maka ro darah leubeh keudroe-droe tinoe. Meunyoe hana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nyang kamoe muliakan gurée geutanyoe beusama Abi Haji Nip nyang ka troh teuka u gampông geutanyoe, gampông mulia, gampông Mon Geudong, di Kecamatan Banda Sakti, Kota Lhokseumawe. Nyang kamoe hormati Bapak Keuchik Gampông Mon Geudong, Bapak Mahadi Z, Ketua Tuha Peuet serta jajarannya, para kepala dusun, Teungku Imum, nyang kamoe peumulia Teungku Imum Syik Masjid Syuhada Gampông Mon Geudong, Bapak Danramil Banda Sakti nyang alhamdulillah telah hadir cit sajan geutanyoe. Selamat datang, Pak, di Gampông Mon Geudong. Kebetulan hadir Bang Faisal juga. Dalam hal ini nyoe jamaah tetap di Gampông Mon Geudong, walaupun gobnyan ka bertugas di Simpang Keramat saat nyoe. Terima kasih Bang Faisal sudah meramaikan acara nibak malam nyoe. Serta bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, ureuëng syik kamoe nyang kamoe muliakan. Hana tinggai cit pada seluruh panitia dan para pemuda di Gampông Mon Geudong nyang lôn banggakan. Karena dengan kerjasama yang luar biasa selama 2 bulan terakhir nyoe, alhamdulillah, acara Maulud nibak nyoe ka terlaksana dengan lancar. Nyoe nakeuh thon keutujoh, mak ngon ayah, Gampông Mon Geudong mempercayakan pelaksanaan Maulud bak pemuda. Dengan segala kekurangannya, kamoe ka berusaha semaksimal mungkin agar terlaksana lagée harapan masyarakat. Acara nyoe lagée nyang ka lôn sampaikan beukelam silapeh terlaksana mandum karena dukungan masyarakat Gampông Mon Geudong. Total swadaya masyarakat Gampông Mon Geudong. Jumlah dana nyang sapat terkumpul sebesar kurang lebih 61 juta rupiah. Nyan termasuk dari gampông 14 juta untuk saboh leumo, seuleubeh jih dari masyarakat, dan sisa thon nyang ka leupah na tinggai saldo 8 juta 600. Bak tanggai 19 nyang ka leupah, geutanyoe ka lheueh tapeugét khanduri Maulud nyang ka jeuet keu tradisi geutanyoe mandum. Dalam khanduri Maulud nyan na tabi santunan aneuk yatim, tabi khanduri aneuk yatim cit. Kemudian juga khanduri bersama masyarakat Gampông Mon Geudong. Bak thon nyoe, jumlah khanduri agak kureueng dibandingkan thon nyang ka leupah. Thon nyang ka leupah leubeh 3000, thon nyoe sekitar 2700. Jadi, barô mungkin na kekurangan-kekurangan bacut, hana mandum watée tabagi khanduri lheueh leuhô, nyoe kamoe meulakée meuáh, mudah-mudahan thon ukeue nyoe akan, meunyoe situasi ka keumbali normal, hana lé pandemi, mungkin antusias khanduri masyarakat akan leubeh rayeuk lom. Lheueh khanduri, geutanyoe tapeugét dakwah dua malam. Beukelam simalam ka lheueh taikuti bersama Teungku Mus Mulyadi. Bak malam nyoe, alhamdulillah, Abi Haji Nip akan neubi siraman rohani kepada geutanyoe mandum. Beliau ka na sajan geutanyoe. Siat teuk mungkin akan geubri tausiah, mudah-mudahan akan jeuet keu naseuhat bagi geutanyoe mandum asoe Gampông Mon Geudong. Seulaén nyan, akan tabi santunan kepada aneuk yatim nibak malam nyoe. Jumlah Aneuk yatim di Gampông Mon Geudong, update terakhir nyan 59 droe. Berdasarkan dari pengurus aneuk yatim Gampông Mon Geudong, aneuk yatim di gampông tanyoe 59 droe. Malam nyoe akan tabri santunan berupa breueh dan bacut seudeukah. Seudeukah nyoe jeuet kamoe laporkan na kheueh hasil sumbangan dari masyarakat cit di luwa daripada sumbangan dana untuk mulod. Alhamdulillah, ka terkumpul 59 boh sak breueh dan 10.738.000 seudeukah dari masyarakat khusus kepada aneuk yatim keu malam nyoe. Insya Allah, itu akan geubagikan lé Abi Ajmi. Mandum seudeukah nyoe tabi keupada aneuk yatim, insya Allah sidroe aneuk yatim akan meurumpok 182.000. Awai tarencanakan 50.000, alhamdulillah, masyarakat Gampông Mon Geudong nyoe ateueh na aneuk yatim cukup antusias, sehingga insya Allah akan tabri sidroe aneuk yatim 182.000, nyan mandum seudeukah daripada masyarakat Gampông Mon Geudong. Bahkan na cit sumbangan dari luwa. Dari masyarakat Gampông Mon Geudong nyang jinoe ka tinggai luwa, na dalam grup Mon Geudong ikot geusumbang cit. Na nyang 1 juta, na nyang 500. Alhamdulillah, nyoe ka glah nibak malam nyoe. Bapak Ibu yang lôn hormati, ayah ngon mak sekalian, karena nyoe ka thon keu-7, maka ka 7 thon lôn duek bak ketua pemuda. Seubeutôi jih biasa jih 3 thon. Lé Pak Keuchik awai geuboh bak SK 6 thon. Jeuet cit demi kepentingan gampông, nyoe ka 7 thon karena ka pandemi. Barangkali nyoe thon terakhir lôn dong di ateueh panggong nyoe mewakili panitia mulod. Meunyoe na kepercayaan dari Bapak Keuchik ukeue, mungkin akan na pemilihan keuchik untuk ukeue, akan na pemuda laén nyang akan dong di ateueh panggong nyoe. Nyoe mantong geupeucaya pelaksanaan panitia mulod bak pemuda. Nyoe mandum keupeucayaan nyoe dari ureuëng gampông Mon Geudong. Jadi, karena nyan, kesempatan nibak malam nyoe, karena ka 7 thon, ka neupeucaya lé ureuëng droeneuh, terutama para pemuda, sekaligus nibak malam nyoe, lôn lakée meuáh. Kadang selama 7 thon terakhir nyan, na sikap, tingkah, perilaku yang kurang berkenan, mungkin juga harapan-harapan masyarakat gohlom trok lagée ban hajat, nyoe lôn lakée meuáh rayeuk that ateueh nama pribadi. Khususnya kepada para pemuda yang ka sajan sari sajan lôn lagée nyoe, berjuang bersama melakukan perubahan di Gampông Mon Geudong, mungkin gohlom trok lagée heuet geutanyoe, gohlom trok lagée keinginan geutanyoe, nyoe bék putôh asa, lanjutkan terus perjuangan. Mudah-mudahan Gampông Mon Geudong sebagai gampông syuhada, sebagai gampông aulia, sebagai gampông ulama, marwah nyoe akan jeuet takeumbalikan kembali. Teungku-teungku sekalian, lakée meuáh nyoe panitia, mungkin dang-dang Abi geustirahat. Bak geutanyoe duek nyoe, nyoe meunurot Teungku Dahlan, Teungku Dahlan mantan imum syik Gampông Mon Geudong, nyoe teumpat latihan mujahidin awai, bak teumpat ikeue masjid nyoe. Dan di lingka nyoe na teudong saboh dayah rayeuk nyang geupimpin lé Teungku Amin Jumpo. Nyoe ceurita gobnyan bak lôn. Meunan cit ceurita Teungku Panton almarhum, Teungku Imum Syik Uteuen Bayi, Masjid Uteuen Bayi. Masjid geutanyoe na kheueh masjid phon di Kota Lhokseumawe. Masjid keudua, Masjid Uteuen Bayi, geupeudong lé Maharaja. Untuk bék na karu antara ulama tuha dan ulama muda bak masa nyan, ceurita ureuëng nyan. Masjid keulhée, Masjid Pak Kodim, geupinah keunoe bacut u Balancang Garam, jeuet lah keu Masjid Jami. Maka jih, marwah Gampông Mon Geudong luar biasa. Teumpat geutanyoe duek, teumpat tanyoe seumbahyang nyoe, teumpat geumeuduek Abuya Muda Wali, Abu Krueng Karé. Ramé ulama-ulama trok teuka keunoe. Inoe maruah gampông Meugeudong bacut ka jitreun. Mungken karena pengaruh teknologi dan kemajuan zaman. Namun di likot nibak nyan, meunyoe geutanyoe sama-sama tatem keumbali lom u likot, insya Allah maruah nyan akan neupuwoe lom. Abuya Jeunieb dengan segala kesibukannya cukup leulah lagée bak geupasoe ceuramah dan geuseumeubeuet. Alhamdulillah, uroe nyan ban geujak keu syik dan beberapa panitia langsong geutem jak keunoe gampông Meugeudong. Nyoe teuingat Abu Paloh Gadeng almarhum hana pernah geulewatkan khutubah Jumat bak teumpat geutanyoe. Keumudian Pak Ilyas, ada apa sebenarnya? Na beurkah bak geutanyoe. Tinggai sama-sama takeumbalikan. Nyoe karena akhir, mungkin lôn duek sebagai ketua pemuda, ha, mungkin dia sebenarnya ka tuha. Peue masalah lawét nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak mak-mak mandum? Geutanyoe dikenal sebagai kampung narkoba hana lepas daripada peran droeneuh ureuëng syik mandum. Peran mak dan peran ayah. Hana meumada bak kamoe pemuda nyoe lét-lét, hanjeuet nyan, hase. Bak ureuëng droeneuh mandum, karena nyan ureuëng di rumoh droeneuh, syedara geutanyoe mandum. Meunyoe tatem peukong, maka ro darah sabe keudroe-droe tinoe. Meunyoe hana tapeukong, maken merajalela gampông geutanyoe nyoe. Tiep thon tapeugah dakwah. Tiep thon sekelompok pemuda berjuang dengan ikhlas supaya teudong, supaya jalan buet maulud nyoe, supaya na dakwah di gampông Meugeudong nyoe, supaya Meugeudong nyoe citra gét. Cuman tapeulhôh 10, itamong 10, sama cit. Maka peureulée dukungan geutanyoe bersama. Bék neuharapkan mantong bak pemuda, bék neuharapkan mantong bak Pak Keuchik, bék neuharapkan bak Polsek, bak Koramil, hana meumada. Geutanyoe mandum bersama-sama meunyoe na pakat, baru gampông tanyoe jeuet tapeuriwang lom maruah lagée awai. Pusat pendidikan, pusat meusapat ureuëng-ureuëng malem di gampông geutanyoe. Sumber daya luar biasa leubeh. Sumber daya alam geutanyoe hana, sumber daya manusia, mulai dari S3 sampai buta huruf na bak geutanyoe. Jadi mandum nyoe sangat penting, nang keuh seubeutôi jih dari droeneuh mandum nyoe, dari kaum mak ilée. Meunyoe kaum mak ka geubeudôh, insya Allah akan gét gampông nyoe. Kaum ayah meudukung mantong. Meunyoe ureuëng droeneuh im neukalon mantong, han meumada, han seusai. 7 thon ka. Seulama lôn 7 thon. Dari thon 99 ka lôn peudong IKRAM, Ikatan Keluarga Remaja Meugeudong. Lôn peusapat aneuk remaja. Sampoe uroe nyoe ka lôn woe lom u gampông, ka 7 thon bak pemuda, han glah-glah buet geutanyoe. Kampung narkoba. Beuna teupeue lé ureuëng droeneuh, 2017, Meugeudong ditetapkan sebagai salah saboh daerah rawan narkoba, kawasan rawan narkoba tingkat nasional, kon tingkat Kota Lhokseumawe, tingkat nasional. Tanyoe kawasan rawan narkoba. Pat indikator nyan bèk tanyong bak lôn, tanyong bak BNN. Maka baroe nyan tanggai 5 April thon 2021, Jenderal Bintang Satu, Brigjen Pol Heru Pranoto, Kepala BNN Provinsi Aceh, geujak resmikan keunan bak Lorong Limong, Gampông Meugeudong sebagai gampông bersinar, bersih narkoba. Tiep bintang sa hana pernah tamong gampông. Geutanyoe Pak Faisal leupah Kapolsek Simpang Keramat. Bintang sa paleng han Kota Lhokseumawe. Tapi gampông Meugeudong ka trok bintang sa. Nyoe ka trok bintang sa, perwira menengah, Danrem, Dandim, Kapolres trok keunoe. Tapi meunyoe geutanyoe nyoe, droeneuh kaum mak, kaum bapak hana bergerak, meumada neukalon-kalon mantong, meumada neupeugah pemuda jiim mantong. Han selesai. Han lheueh. Takutlah engkau ketika engkau meninggalkan generasi yang lemah di belakangmu. Nyoe tanggung jaweueb ureuëng droeneuh kondisi uroe nyoe mandum. Maka lahirlah generasi nyoe ukeue tanggung jaweueb kamoe. Lahirlah generasi ukeue. Lôn rasa bèk salah, nyoe hanya sambutan panitia, dipike ureuëng ka mulai berceramah, tapi nyoe curahan hati nyang peureulèe neudeungoe di akhé lôn dong bak panggong nyoe. Tulông keu umat. Meunyoe hana ureuëng droeneuh treun, hana ureuëng droeneuh peureumeue, keu madai rumoh, neukalon-kalon mantong lewat. Bak gampông geutanyoe nyoe ka beubaih that lagèe rimba. Lam masjid cèlèng beureutoh jibongkar. Pancuri rata sagoe, neukalon-kalon mantong lewat di likot lagèe pasai eungkôt. Neu-eu mantong, neu-ié mantong, balè beuet rata sagoe, nyan jalan laju. Hana beudôh ureueng droeneuh, sampai camat gampông Meudong mantong lagèe thot, beuneupatéh lôn. Peue aneuk muda hai jih beudôh, itu jeuet beudôh, maru darah sabe syedara. Geutem kalon? Hana rukok, syedara tanyoe mandum. Jinoe likot, nyan ureueng luwa ka bebas. Nyang ithèe mon geudong. Tiep thon, 40, 50 droe, tanyoe meunjadi penghuni tetap lapas Lhokseumawe, lapas kelas 2A Lhokseumawe. Tiep thon. Pakon? Tiep thon kamoe that bu keudeh. Walaupun di dalam lapas, awaknyan syedara geutanyoe cit. Lôn rasa 'oh noe mantong kepada para pemuda, pengurus pemuda nyang ka sajan lôn selama 7 tahun terakhir nyoe dengan segala kesabarannya, lôn lakèe meu'ah, rayeuk that kadang hana trok hajat geutanyoe lom lagèe nyang ka tacita-citakan. Meunan cit deungon kaum mak, kaum ayah mandum, ureueng-ureueng tuha nyang rayeuk that harapan, lagèe harapan ureueng droeneuh bak kamoe, hana trok lagèe nyang neuharapkan nyan, lôn lakèe meu'ah rayeuk that. Segala dukungan nyang ka neubri selama 7 thon terakhir nyoe, lôn mewakili mandum aneuk muda, lôn ucapkan terima kasih. Segala kepercayaan nyang ka neubri kepada kamoe, lôn ucapkan terima kasih. Hana lôn balah nyan mandum, lôn kembalikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan, peue nyang ka geutanyoe peulaku lewat nyoe, wahai aneuk muda, beujeuet keu ibadah nyoe na keikhlasan. Insya Allah akan geubri jalan kepada geutanyoe mandum untuk memudahkan rezeki dan geubri keselamatan serta kesehatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.